Yang kami muliakan, gurée geutanyoe bersama beserta keluarga pimpinan Balai Pengajian kecintaan geutanyoe nyoe, semoga beliau selalu dalam naungan Allah, dalam maghfirah Allah, diberikan kekuatan istiqamah untuk terus bisa belajar dan mengajar ilmu fardhu ain sebagaimana mengajari orang yang belum bisa memahami agama itu kewajiban terhadap orang yang sudah bisa paham sebisa, semampu, seala kadarnya yang telah kita pahami. Karena dosa besar bagi orang yang telah paham dengan agama, paham dengan ilmu semampu yang kita pahami. Tidak mesti terlalu alim, terlalu jauh kita belajar, tetapi yang Rasulullah sabdakan, "Wa wailul lil alim minal jahil haitsu la yu'allimuhu." Celakalah ataupun berdosalah, na'udzubillah min dzalik, wailunlah balasan Allah bagi orang yang alim yang tak mau mengajarkan orang jahil di saat kita sudah tahu orang itu memang belum paham dengan agama. Berarti awai teungku tamong nuraka. Bèk tapike tanyoe bang ka jeuet keu barisan teungku, barisan wajéb syeuruga. Hana nyan. Karena Allah Taala hana geumeujanji meunan. Karena mengajari ilmu agama itu kewajiban. Pakon wajib? Dikarenakan di saat orang yang sudah bisa memahami agama, walaupun hanya bisa memahami seala kadarnya, kita enggan, kita tidak mau mengajari orang lain, maka ureueng nyang hana muphom nyan geuanggap droe geuh ka beutôi lagèe nyan. Pembiaran namanya. Ka lheueh tapeugah hana geupatéh, nyan hana lé salah geutanyoe. Jadi tugaih nyang na dalam dunia nyoe masing-masing. Tugas inti, "Man amara bil ma'ruf wa naha 'anil munkar fahuwa khalifatullah." Manusia siapa saja sebenarnya kamu itu Allah Ta'ala jadikan hadir ke dunia mulai Nabi Adam hingga kiamat datang, kita sebenarnya sudah diangkat derajat yang sangat mulia oleh Allah, yakni penjaga dunia, penjaga ketentraman dengan cara yang telah Allah Ta'ala aturkan, yang telah Allah Ta'ala wahyukan melalui risalah baginda Nabi Muhammad. Rasulullah bersabda, "Siapa yang mau menyeru amar ma'ruf nahi mungkar, kamu itu khalifah Allah, dan kamu itu khalifahnya Rasulullah, dan kamu itu adalah khalifah daripada kitabullah." Rayeuk pangkat. Makanya lé geutanyoe bèk tapeusibuk droe dengan ata nyang hana neuyue lé Allah. Kita berusaha, semoga Allah Ta'ala neupeumulia geutanyoe sebagaimana ka lheueh neupeumulia hamba-hamba Allah, sebagaimana yang ada dalam Al-Quran, "Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin." Wajib kepada geutanyoe sabe tameudoa bak Allah, keudroe geutanyoe dan keluarga, "Ya Allah, berikan kesempatan kepada kami untuk bisa menjalani kehidupan yang lurus." Hidup ini tidak akan pernah lurus kalau seandainya kita tak paham cara berjalan. Yang dimaksudkan dengan ihdinas siratal mustaqim adalah jalur ketauhidan, jalur ibadatan, ataupun jalur tariqah, suluk. Hana treb tanyoe lam donya nyoe. Ureueng-ureueng ka meuninggai meusidroe hana teujalak keu meuninggai. Dan hana nyang tinggai di sinoe. Kullu syai'in halikun illa wajhallah. Tidak ada yang tersisa kecuali Allah lah yang kekal abadi selama-lamanya. Ha, maka lé geutanyoe, nyoe teungoh tajak, bèk dang-dang, jak aju lé. Yang penting teruslah berjalan, berusaha, berdoa itu peraturan. Di antara doa nyang geuyue meudoa, "Ihdinas siratal mustaqim." Allahumma ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah, tunjukkan kepada kami jalan yang lurus. Toh jalan yang lurus nyan, jalan yang lurus nyan keu Al-Qur'an. Alif Lam Mim, zalikal kitabu la raiba fih, hudal lil muttaqin. Al-Qur'an hidayah. Siapa yang mau ataupun yang bisa ditunjuki oleh Al-Qur'an, artinya siapa manusia yang bisa diatur oleh Al-Qur'an? Hanya orang-orang yang punya pangkat takwalah, hanya mereka-mereka yang telah diberikan ketakwaan oleh Allah, dialah yang mau menjadikan, mengabdikan kehidupannya hanya untuk kebenaran yang ada dalam Al-Qur'an. Di luar Al-Qur'an, semuanya nggak ada. Dan yang perlu kita pahami, semua yang telah terjadi, apapun yang akan terjadi, yang sudah terjadi, dan yang tak akan terjadi, semuanya sudah tertulis dalam Al-Qur'an. Jangan pernah kita berani mengatakan sesuatu yang kita tidak paham. "Wala taqulu bima la ta'lamun," kata Allah. Jangan pernah kamu berbicara padahal kamu tak paham. "Inna khalaqnakum wa ma ta'malun." Aku yang menciptakan kamu dan Aku pula yang menciptakan kehidupanmu. Salah dan benar, itu ciptaan Allah. Segala sesuatu yang ada dalam dunia ini, dasarnya sudah diaturkan dalam Al-Qur'an, yakni sudah ada dalam Islam, yakni sudah ada dalam agama. Ad-dinu asasun, pondasi kehidupan agama. Tak punya agama, tak punya kehidupan. Solusi untuk mencari jalan yang benar supaya kita hidup tentram, bahagia di dunia, tak ada lain kecuali ad-din, agama. Ad-dinu asasun, agama pondasi. Wa ma la asasun lah famahdumun. Bangunan yang tak ada pondasi, biasanya dia tak abadi. Geutanyoe nyang tinggai dalam donya nyoe, tanyoe ureuëng Islam. Alhamdulillah, rahmat Allah. Islam itu pemberian Allah. Dan setelah Allah memberikan Islam kepada seseorang, Allah pasti akan menitipkan hamba-hambanya yang seiring sejalan dengan hamba yang telah diberikan Islam, yakni persahabatan. Allah Taala na geujok sahabat keu geutanyoe. Toh sahabat, lé ureuëng inong geujok sidroe ureuëng agam, lé ureuëng agam karena agam geujok padum-padum droe ureuëng inong. Nyoe nampak protes, bèk gabuek. Ha, mi hanjeuet lagèe ka geupeugah nyoe, lakèe meudoa bak Allah Taala beumeuninggai ju keudeh. Ha, bèk tinggai lam donya nyoe gabuek mantong. Ha, takheun palée that. Ha? Artinya, meunyoe geutanyoe pih hana bisa taterima, berarti sama dengan geutanyoe talawan Allah. Hana sanggup, geuyue mita lom sampai sanggup. Allah pasti akan menitipkan sahabat. Persahabatan itu ada. Sebagaimana Allah telah memberikan sahabat kepada para nabi-nabi, para rasul-rasul, dan Allah Taala pula akan memberikan sahabat kepada geutanyoe. Nyang geuwasiet bak geutanyoe oleh Sayyidina Umar, kata Sayyidina Umar, "Ketahui olehmu, sesungguhnya Islam itu rahmat Allah. Dan termasuk dalam rahmat yang paling besar di antara yang telah diberikan oleh Allah adalah sahabat yang selalu mengingat tentang kebagusan Islammu." Nyan payah jaga beugöt. Teukeudi meunyoe na lakoe geupeuingat tanyoe ibadat, ka jeuet nyan lakoe. Adak hana meu'oh tangoh lé, uroe nyoe hana meu'oh, meunyoe baroe jih meu'oh mandum. Ha, tibang ban taék peulami nyan hana reuncana lagèe nyoe. Dan pih tanyoe kon teuusaha beumeunan. Meunan cit di tanyoe ureuëng agam, meunyoe na peurumoh, geutem ibadat, geutem pakat, geutem peuingat tanyoe ibadat, nyan peurumoh nyang beutôi. Sabab beutôi hana beutôi geutanyoe bak beutôi agama. Salah agama teuh salah beurangkasoe. Na harta, nyan harta nyan modal geubri lé Allah. Meunyoe ngon harta nyoe terganggu ibadat, maka harta itu bukan nikmat tapi laknat. Meunan cit aneuk, meunan cit peue-peue laén. Maka alhamdulillah, bak teumpat nyang geumulia nyoe, bak teumpat nyang sangat sederhana nyoe, tanyoe na balée, na sahabat nyang ka lheueh neujok lé Allah Taala, ini adalah persahabatan yang baik, tempat yang baik, maka gohlom teuntée kebaikan nyan selalu saja bersama geutanyoe. Tajaga beutôi. Ha, Hana buet lam donya nyoe nyang hana dalam agama. Sabab lam agama dua macam sagai, jeuet ngon han. Mandua agama kheun. Ha, bèk na ureueng peugah, bèk beu-beu kali baca ayat, meukat kupi baca ayat. Nyang murtad keu ureueng baca ayat, payah ucap balek. Ha, bèk nia baca ayat keunoe. Ha, beu-beu kali Quran. Ha, masalah nyoe pun masalah Quran. Hana masalah nyang hana dalam agama. Ha, nyan kebodohan. Ha, lagèe Abu Lahab jameun protes nah. Ha, teuma awak protes-protes lawét nyoe teulat lahé na meudeh tiga treun ayat ngon Abu Lahab. Ha, han cocok, udah protes Allah Taala. Taduek lam bumoe Allah, masa geutanyoe hana setuju dengan aturan Allah. Allah yang empunya. Kita ini tamu di sini. Jangan sok tahu. Ya kan? Jamé geutanyoe lam bumoe nyoe, meunyoe le that peue tapeugah geupasoe teukeudeh. Hana uroe nyoe na singoh. Yang jelas, hidup di dunia cuma tiga langkah. Langkah pertama hadir ke dunia, langkah kedua kamu berada dalam alam barzah, langkah terakhir kamu sudah berada nanti pada yaumil qiyamah. Hana treb. Lhèe boh nafah sagai. Nafah phôn lahé keunoe, nafah keudua ka trok teukeudeh, nafah keulhèe geutanyoe ka tadong di blang padang mahsyar. Di situlah akan diperhitungkan segala sesuatu yang telah kita lakukan di dunia. Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Terima kasih kepada bandum gurèe-gurèe nyang ka neubantu di sinoe. Ha, tameurunoe saban-saban, dum nyang na ureueng, memang nyang nan agama jih lagèe nyoe. Ha, baru jih ramé-ramé, uroe nyoe ka diteulok. Karena nyoe ka trok bak watèe thot. Ha, uroe nyoe ka ramé ureueng iprotes Islam. Baru jih iprotes Islam bak Nabi. Watèe ka trok akhé donya, Nabi ka lheueh neupeugah, "Wa sayaudu ghariban." Al-Islamu gharibun wa sayaudu ghariban. Islam awal mula datang, dia tak diterima orang, dan nanti pada akhir perjalanan, Islam ini akan dianggap sesuatu yang memang tidak selayaknya dikembangkan. Nyoe ka trok watèe nyang ureueng protes Islam. Jadi generasi-generasi Islam uroe nyoe ka merasa hana nyaman lé dengan Islam. Ingat, kalau Islam sudah tidak lagi aman dengan dirimu, bukan agamamu yang salah, tapi kamulah yang bermasalah. Karena kehadiran Islam untuk menghidupkan orang yang hidup, kalau seandainya kamu punya hidup tak bisa menghidupkan Islam, maka ajalmu lebih cepat didatangkan sebelum datangnya kematian. Nah, nyang meunan. Maka kepada bandum gurèe-gurèe, bersabarlah. Nah, bak tahadapi aneuk miet nyoe hék memang. Lé-lé tapeugah aneuk gob, aneuk droe dah hék. Leubeh-leubeh aneuk ureueng laén. Tapi adak han tatem nyan payah tem perjuangan nyan. Meunyoe tatrét, pengkhianat. Pengkhianat haleue darah. Lam donya nyoe hana masalah, uroe kiamat meumasalah. Ha, jadi tapeutheun ju BBE tapeutheun. Sampai pajan tapeutheun, hatta ya'tiyakal yaqin, nyan hana maté hana thèe. Nah, keu jih peraturan meunyoe dayah lom, Rohul Mudi, tanyong lé awak nyoe, pajan peuribeuet lé bak dayah tanyoe. Karena hana lôn peugah-peugah pengumuman brek. Até ka trok watèe brek, hana pengumuman brek. Ibeudôh dewan guru, ya tanyong bak lôn, "Abia, awak nyoe tanyong pajan brek nyoe." Putra, pajan brek nyoe bak dayah tanyoe, dayah laén ka abéh brek tu. Ka peugah awak nyoe bèk jak dayah nyoe, jak dayah laén dah. Nyoe dayah lôn, peraturan bak lôn. Man pat laén ka abéh brek, ya, Abia. Rohul Mudi hana peuribeuet. Meunyoe peureulèe beupeuribeuet, peugah bak awak nyan dua macam. Dua macam beujeuet, nyan ka peuribeuet. Peue? Ya jaweueb bak awak nyoe, meunyoe kon maté pungo. Baru peuribeuet Rohul Mudi, maté pungo. Dan nyan ka lheueh lôn peubuet, ka lôn peugah teuh. Meuninggai sinyak lôn 2 thôn nyang ka u likot. Na ureueng meuninggai lam dayah, hana peuribeuet. Lôn jaweueb bak awak, bak aneuk miet dayah, han jeuet kungieng ureueng hana ék beuet. Nyang meuninggai, ka meuninggai. Tanyoe nyang mantong udeb, bèk hi meuninggai. Sidroe sagai ureueng meuninggai, pakon peuribeuet mandum. Meunyoe awak kah peureulèe peuribeuet, jak u keudè mita kafan, kueh kuburan di sampéng jauhara, ka seulamat. Ha, keu masalah jih nyan han ék beuet teungoh weueh ngon ini ngon itu, maka tidak ada yang bisa menghibur kita kecuali hanya agama. Nasihat agamalah yang bisa membuat kita tenang. Tapi kalau kita sudah merasa tidak nyaman dengan Islam, dengan aturan Allah, dengan nasihat Rasulullah, maka tidak ada lagi keamanan padamu. Ha, nyan ka bahaya udeb. Ha, terima kasih kepada Teungku Keuchik, Teungku Imum, Tuha Peuet, Tuha Lapan, ruci-ruci kamoe bandum nyang na di gampông nyoe. Ha, para tokoh-tokoh masyarakat, para pemuda, hadirin muslimin wal muslimat, para wali-wali murid, wali santri, mak dan ayah, abang-abang, yang sudah yang sudah lama, ka dari bunoe meugreb ka, neupreh-preh rara mana jadi. Jadi bèk gabuek. Meunyo gabuek, huwa. Ha? Pajoh bu gabuek-gabuek, huwa tu. Ka biai droen neujak, neupeugah neujak, hana neujak-jak ko. Neupiké droen lôn nyoe tok buet ko. Droen neuduek tok sibuk. Neupiké lôn kudong bunoe kan. Hana. Nyoe alhamdulillah. Meunyo kon bang bal teulipon, hana payah neureupah putôh reunteng. Nyoe karena meurusan ngon geutanyoe, ngon gobnyan lôn peugah lagèe nyan. Man pakon meunyo sikeudi sibal teulipon Nabi neujak, meunyo kamoe teulipon neujak, hana kuduri lôn droeneuh. Kan malam nyoe baru meurumpok dua lagèe. Ha, cara kukon, teupeu-teupeu kon. Dan tanyoe baru lôn teupeu, na sidroe treuk ureueng jeuet teulipon, nyai gampông nyoe. Nyan deuh beuteungoh malam kujak. Tho, yah wa ku ipa geuduek likot. Ha, nyan wali yah ku. Hek, tahek ku teuh, hana kutupat, tanyoe kuteumé. Ha. Nyan keluarga almarhum ayah lôn. Ha, nyang peutimang-peutimang almarhum ayah lôn jameun beliau. Ha. Di antara lain nyang peutimang ureueng chik lôn. Ha, semoga Allah Taala memberikan usia yang panjang kepada beliau, beubeureukat, beuién ibadat, ha, dan beuneupeujeuôh lé Allah Taala daripada sesuatu yang tidak disukai oleh Allah dan Rasulullah. Ha. Jadi, terima kasih sigoe treuk, lôn ulang lom. Ha, bèk na deuh-deuh panitia. Nyan lheueh neuyue teulipon bang bal bak lôn, nak dhon gobnyan lam bunoe, nak meukuduek han kujak lé. Ho payah gadang bak pintoe rot jih, hana empat dang panitia. Bal ka cit teulipon ék na ka trok Abia, han tajeuet teulipon that teuh geuseumeubeuet, mampu hana geutreun-treun. Mampu na tolong ureueng droe, na kontrak dua teuh. Itulah manusia nyang na peugah. Geutanyoe manusia selalu ingin hanya untuk kita. Ha, meunyo ka rhot keu ureueng laén nyan ka han seunang dilée. Nyan geukheun dengki. Ha, jadi untuk na beuet geutanyoe beupré beuet gob. Ék jeuet keu buah. Ha, nyoe keu kukheun keu ureueng droen, kupeugah ukeue-ukeue bèk meunan. Ha, meunyo trok, alhamdulillah. Meunyo hana trok, ka kiban keuneuk peugah. Ha, nyan bak neuteulipon that. Ha, meunyo kon, meunyo nomor hana meusoe, hana beuet. Meusoe lé HP, lôn tanyong bak tapi teulipon, bang bal, ka beuet, bèk rubah lôn. Ha, nyan hana geutupat dong lé. Sabab janji, siteungoh 11. Siteungoh 11 ka na lôn keunoe. Nyan janji tanyoe. Janji manusia. Tapi nyang kubé buet, pajan trok nyang beutôi, nyang keu janji nyang geupeutrok lé Allah. Ma qadara yakunu wa ma lam yaqdur lam yakun. Nyoe keu adak beurangkaban beuaman teuh. Makanya geupeugah bak geutanyoe, jangan kamu risau dengan masalahmu. Allah tahu mana yang terbaik untuk dirimu. Geutanyoe ureueng beriman, tanyoe ureueng Islam, Allah Taala pasti akan memberikan ketenangan. Cuman pakon hana tenang, nafsumu yang telah menjadikan dirimu itu manusia yang tak nyaman dengan aturan Tuhan. Nah, ka. Nyoe lôn jak malam nyoe saboh treuk. Nah, karena kegiatan agenda geupeugah, nah, na acara santunan. Karena dari Bireuen, jeunieb Bireuen lôn kheun eu lah. Nah, teuma lé ureueng nyoe ka geutupat lôn. Malam minggu teuteulipon. Pasti na hidayah. Nah, ka geutupat rahasia. Karena lé ureueng nyoe ureueng ék beuet idéh hidayah. Tiep malam minggu hadir keudéh. Nah, Nyan karena ka jeuet keu sahabat, ka jeuet keu keuluwarga, nyoe lôn malam nyoe lôn woe, kon woe bak acara jamé, kon lôn jak karena undangan jamé, tapi undangan saudara dan keluarga. Ha, lôn keuneuk peugah bacut, meunyoe keu beuet mungken ka neudeungoe, atoran beuet mungken teungoh tapeubuet. Ha, dan nyang tapeubuet lé geutanyoe tanyoe, ini adalah bahagian daripada sunnatullah dengan sunnah Rasulillah. Kita semua kepingin selamat, baik di dunia dan juga akhirat. Tapi yang perlu diingat, keselamatan itu tidak akan pernah kita dapat kalau seandainya kita tidak mau menyelamatkan orang lain yang mereka diperintahkan oleh Allah Ta'ala untuk selamat, sebagaimana kita menyelamatkan pribadi kita. Aneuk yatim, fakir miskin, dalam undang-undang tanggung jawab negara. Pakon negara ipeugah undang-undang, aneuk yatim, fakir miskin, tanggung jawab negara. Karena negara itu puwoe. Meunyoe reuloh aneuk yatim, reuloh nanggroe. Meunyoe reuloh ureuëng gasien, phak nanggroe. Sapeue aturan hai tem deuh. Na peue geutamah-tamah peraturan, han berjalan. Tetapi di saat kehidupan anak yatim fakir miskin ini tak nyaman, maka siapa pun han aman. Yang jelas kita semua yatim. Yang jelas kita semua fakir dan kita miskin. Jangan pernah kamu mengandalkan kamu punya harta. Karena yang memberi kepadamu itu Allah. Ya ayyuhan nas, kata Allah, antumul fuqara ilallah, wallahu laghaniyyun anil alamin. Wahai manusia, sekaya apapun kamu, kamu itu manusia. Aku yang mencipta dan Aku yang memberikan kamu itu berkuasa. Sebenarnya yang kaya bukan kamu, Akulah yang memberikan kepadamu itu kekayaan. Dan kekayaanmu itu tidak akan pernah bisa membuat dirimu aman daripada apa saja. Ka kaya, geutanyoe dumpeue kaya, tetap peureulée keu gob. Ureuëng kobra kaya, harta geuh na, moto na. Na meudeh teuka kaya, ka bék peureulée sapeue lé, nyang hana peureulée sapeue Allah. Ha. Wallahu laghaniyyun anil alamin. Allah yang tak butuh kepada siapa-siapa. Mana goe tadeungoe, na tabaca Quran, Nabi lam Quran, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Tidak Aku ciptakan kamu, tidak Aku ciptakan jin dan manusia kecuali hanya beribadat kepada-Ku. Meunyoe meunan cara boh makna, salah. Nyang ka lheueh geupeugah lé ulama, meunyoe meunan cara boh makna, salah. Pajan Allah Taala nyang ka geupeureulée keu geutanyoe? Man meunan lam Quran, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Indang teuh iduek salah, bak tajak peugah karena untuk beribadat. Allah Taala hana geumeukareuna ngon geutanyoe. Tam-tam nyang hana ibadat geutanyoe, geutanyoe hana jadi jeuet keu Tuhan. Padahai gohlom lahé ma tanyoe, Allah Taala Tuhan. Gohlom na donya, Allah Taala ka lagée nyan. Kiban Allah, kadim, baki, yang sempurna. Maka makna liya'budun, moga kamu mau beribadah. Tidak Aku ciptakan jin dan manusia, makna yang benar, tidak Aku ciptakan jin dan manusia illa liya'budun. Lam itu berfaedah. Dalam kategori bahasa Arab, pemakaian bahasa Arab, lam, di antara makna lam ada istilahnya, pemakaiannya li sairurah. Apa itu sairurah? Maknanya moga-moga kamu jadi makhluk yang beribadat. Tidak dipaksa. Allah Taala hana geujak paksa geutanyoe sehingga geujok ancaman. Ancaman nyang geujok lé Allah Taala nyan aturan. Hikmah. Nyang beutôi bagi di antara hikmah Allah menciptakan makhluk, Allah Taala na neujok buet. Di antara buet nyang neugalak lé Allah, ibadat. Man ureuëng nyang hana ibadat bagi, soe beugét buet nyan? Allah. Allah geuyue beugét. Cuman Allah Taala hana geukeuheundak jih nyan gét. Ridha makna jih, hana geuridha. Sebagaimana Allah geupeurintahkan Abu Lahab untuk beriman. Cuman Allah memerintahkan makhluk untuk beriman. Cuman Allah tidak memberikan keridhaan kepada Abu Lahab. Akhirnya dia tidak beriman. Nyan hak Allah, bék tajak protes. Mangat that Allah Taala meunan geupeugah keu galak nyan. Man soe nyang paih? Nyang keujeuet peugah meunoe, na ureuëng nyang ka ipeuteubiet tutoe lagée nyan. Ha, jeuem peudeh gibah nyan bék keu teulông. Ha, itu pun tiep darah alif. 17 jengok dengan darah. Ha, ha. Ka. Peue ka? Kepada mak dan ayah, meunyoe peureulée geutanyoe beumudah tamong dalam syeuruga, Nabi ka lheueh neupeugah, "Likulli syai'in tariqun." Kamu berjalan ke mana saja, tentu saja kamu memilih jalan yang paling cepat sampai. Karena adak lam donya nyoe tanyoe tajak ka meukarat-karat teuka. Ilôn nak meunan jalan siluman na nyoe, jalan nyan kulôn. Malah hana jalan laén. Trok bak tutoe beurada ka macet lom. Pakon? Ka keumeunai tutoe nyan. Nyan kon tutoe ihdinas siratal mustaqim. Hana lurus tutoe nyan. Ha? Tutoe lam donya. Ka payah dong inan lé ka reuloh lé peue. Ka treb lom. Nak meunan jalan laén, teuntée saja tamita jalan laén nyang leubeh cepat. Supaya ngat mandum aman. Geutanyoe taneuk woe akhirat, tentu saja yang namanya tempat di depan geutanyoe yang sudah dipastikan akhirat, kuburan akhirat, itu perjalanan. Hadir tak hadir, kamu mesti hadir. Tak hadir sendiri dijemput. Dah hana teumpat musöm ngon Malik Maut. "Qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum," kata Allah. Muhammad, katakan pada mereka, katakan pada hamba-Ku, katakan pada umatmu, jangan pernah mereka bermimpi untuk mencari selamat daripada kematian. Tidak akan pernah. "Innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum." Kematian, semua insan ingin mengelak didapati oleh kematian. Tapi kita mengelak tidak akan pernah menjadi kenyataan. Kenapa? Karena bukan kita yang mencari kematian, kematianlah yang mengejar kita sekarang. Nah, keujeuet ureuëng geujak geuteubiet bak keudè kupi nyang geureumpok woe, ateueh keudè kupi geucok lé Malik Maut. Pakon ka trok watée. Hana gak preh trok woe rumoh. Na ureuëng geujak keudè gak bloe eungkôt. Na gak preh trok eungkôt rumoh. Pat nyang geuteumé inan geucok. Nyan geukheun dalam Al-Quran, "Summa ilaina turja'un." Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Itu normal. Na awak iplueng, "Summa ilaina turja'un." Han kawoe kupuwoe, geupeugah lé Malik Maut. Ho teuma jak. Lihat cok tu. Ha, teuka trok rumoh sakét. Idéh rumoh sakét geupreh, nam tateupeue meunan, ka mita jak rumoh sakét juga lé ureuëng. Karena bahasa ureuëng gampông nan kan, nampu tamé rumoh sakét ka meuninggai. Ladôm ka puléh. Man nyang namanya manusia sabe dawa. Kheun ureuëng laén, bék lé tapuwoe, tapreh lé meudua uroe treuk. Ngon gak sehat. Dokto ka ibi woe. Ka ikheun lé dokto neuwoe pih jeuet, hana pih jeuet, tapi nyoe ka sehat. Kheun keuluwarga, alah tapuwoe maju keudeh. Kheun ureuëng laén, hai bék ilée. Paih tapuwoe, paih meuninggai, nyan meudaleh ho puwoe. Maka lôn peugah ureuëng bék ilée tapuwoe. Ipike lé awak nyang peugah nyan, lé han meuninggai meunyoe teukeudi hana tapuwoe. Memang han jeuet meuninggai pat laén. Inilah yang Allah Taala sampaikan. Wala, la tadri, la tadril insan ainamal ardu tamutu ghada. Tak seorang pun daripada manusia yang telah bisa memahami, memastikan, tak seorang pun di antara kalian yang paham besok kamu berada di mana, kematianmu itu di mana. Kita tidak akan pernah tahu di negeri mana, di daerah mana kita akan didapati oleh kematian, karena itu rahasia Allah. Ha, nang keujeuet ureuëng geupeugah, teuka tuha ka peukak woe gampông, phon rantau teungoh muda woe, duek, ha, lam rantau. Até ka toe-toe kubu, ka woe gampông. Ya geuh, kuah na soe teumanoe idéh. Seubeutoe jih nyan salah. Na ureuëng até ka tuha geujak meurantau. Memang kita dipanggil undangan. Sebagaimana kita hadir ke dunia undangan Allah, untuk pulang ke alam barzakh juga undangan. Tak ada yang bisa memaksakan diri untuk didapati oleh kematian, karena semua ada jatahnya. Putra jatah maté, jatah tanyoe peue? Maté. Pajan maté? Seulama mantong udeb, sabe na jatah maté. Kullu nafsin zaikatul maut, tak ada yang selamat, kata Allah. Siapa yang bernyawa, maka kamu itu ada, akan kamu rasakan kematian. Syarat maté kon tuha. Nang keujeuet na ureuëng tuha, ya keu bagah maté, saat geutamong salon. Pemuda-muda droe ngon bèk geuturi lima-lima. Ha? Ha, pinah-pinah teumpat. Nyan bèk geuteupa seutôt. Aneh nyan. Meunyo ka maté-maté cit, Allah Taala ka lheueh neupeugah lagèe nyan. "Kullu nafsin za'iqatul maut." Aku tidak menjanjikan kamu hidup besok pagi, tapi yang telah Aku pastikan kepadamu, boleh jadi besok pagi kamu telah tiada. Kullu nafsin za'iqatul maut. Detik ini kita masih hidup, detik ke depan, kematian ada di depan. Nyang na ikeue tanyoe keu maté, maka pike beugöt. Masa depan kon tamat sikula. Masa depan kon na harta. Memang, lé péng peue peugah, ka mita lôn ngon ama udép. Bèk ka piôh-piôh, bèk ka peurumoh peue laén, syedara ka keubah ju keudéh. Nyang ka jeuet ureueng teungoh geumita péng nyang geupet mata. Lé ureueng teungoh geumita donya nyang geumita cara. Lé ureueng nyang lét masa depan ataupun nyang sedang berhayal untuk mengejar kesuksesan, ikheun lé sukses. Ipanggil geutanyoe, yang namanya nafsu tidak pernah cukup. Dia selalu saja memberikan dirimu itu keraguan. Jak, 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 aju, aju. Kheun lheueh buet, lagèe neupeugah lé ayah kana, na kheun-kheun lé ayah sôk dalam pengajian. Gura geutanyoe manusia. Udép lam donya gadôh mita-mita harta, mita harta. Uroe malam gadôh mita raseuki. Até tangieng hi, Abéh raseuki, bak mita raseuki, meucukôp sakét. Na ureueng meuninggai geutanyoe gangkol deungon padé blang. Nyan bak geujak u blang untuk geupeutheun ngon bèk maté. Bukan rezeki yang bisa bertahan kita, yang bisa mempertahan kita berada di sini. Izin Allah. Izin itu ada masanya. Na masa. Makanya, neupeugah lé Allah Taala, "Tidak usah kamu mencari apa-apa. Dunia itu semuanya telah ada. Ada yang milikmu, ada yang bukan. Kamu ambil saja apa yang Aku berikan. Karena yang bukan hakmu, walaupun engkau paksakan, engkau tidak akan pernah dapat. Andai kata engkau dapat, maka kamu tidak akan pernah aman." Carilah daku, kata Allah. Pilih daku. Meunyo Allah Taala kheun piléh lôn, nyan jeuet piléh. Tapi meunyo awak nyoe yue piléh, nyan ragu teuh. Nyoe karab pemilu lom. Ha, nyoe karab le baliho, piléh daku. Ha, piléh lôn, top lôn. Ha. Piléh jeuet, tetapi nyan manusia, beuh, makhluk nyang tanyoe piléh. Nyang Allah Taala peugah, "Ka mita péng hana aman, ka mita kaya hana aman, ka mita harta hana aman, ka mita pangkat hana aman, ka mita popularitas hana aman. Nyang aman, bu, piléh lôn. Kalau kamu memilih daku, maka Akulah yang membuat dirimu itu aman. Ala bizikrillah tatmainnul qulub." Nah, meunyo teukeudi lé geutanyoe tapahami tanyoe ala kadar, tham, susah bandum na, tapi até ka brat-brat susah kan, na jalan keluar. Pat jalan keluar? Allah nyang bi. Kiban cara ngat tareumpok jalan keluar nyan, bèk beuban that udép lam donya. Wa may yattaqillah. Jadikan dirimu itu orang yang bertakwa kepada Allah. Faedahnya apa? Yaj'al lahu makhraja. Susahmu akan dihilangkan oleh Allah. Rezeki kita bagaimana? Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Allah akan memberikan rezeki yang memang itu jatah kamu. Kiban cara geujok lé Allah, adak hana tamita, trok keudroe. Man ék nyoe adak hana tamita trok, geupeugah lé ureueng tuha jameun ka meunan gob, meunyo hana takeureuja, hana tausaha, pane hareuta teuka di manyang. Ureueng tuha bangai. Ha, man bangai keu ureueng tuha nyan. Adak ureueng tuha nyan ka na ileumèe keuh. Artinya nyan geupeugah haba, geupeugah haba ngon ureueng bangai. Adak tapeugah haba ngon ureueng bangai, tanyoe-tanyoe bangai. Meunyo hana tabangai-bangai droe, hai droe deungoe lé awaknyan. Nyan lé ureueng tuha geukheun lagèe meunan keu ureueng beu-o seuiet, meunyo bahasa ureueng jih. Ha, aneuk raya ulèe teuôt. Ha, dari beungoh ka crôb meuntang teupot hana ka beudôh. Aneuk manyak meutukok lubot. Ikah di aneuk umpah umpéh. Nyang laén gohlom na, nyang ka na ka kapa habéh. Aneuk rabu tu, peugah haba sikunca tabu hareuta indatu ka rumpok beugala. Nyan haba ureueng awai. Nyan ka ruton, nyan ka pép-pép. Geuyue jak mita geutanyoe. Pakon geuyue jak mita? Karena Allah juga geuyue. Karena mita raseuki nyoe ibadat. Kana tabeuet geutanyoe ka, hai na tabeuet, na lah tadeungoe-deungoe dan na tabeuet keudroe teuh. Bak surat Jumat dalam Al-Quran. Fa iza qudiyatis shalah. "Fantashiru fil ardillah wabtaghu min fadlih." Kalau kamu sudah selesai tugas, kalau kamu telah menunaikan ibadah salat, fantashiru fil ardillah. Bék lé duek bak thot, geupeugah lé Allah. Ka jeuet teubiet jak kireueng saboh sidom keudéh lom. Ha, ci jak ju ho nyang mungken. Pakon geulet tanyoe lam seumeujid lé Allah Taala? Kita menjalani perintah Allah, tamong lam seumeujid geubri pahala, trok lam seumeujid lheueh taibadat, geupeugah lé Allah, bék kajak meusoe meunan. Nyang keujeuet ureuëng nyang jak éh-éh u seumeujid nyan goh lom teuntée ureuëng nyang ibadat. Goh lom teuntée nyan. Ha, peue cit nyang ladôm ureuëng teungoh geuminta, teungoh peue nan ni, teungoh geupeuseuleusoe masalah. Ha, ijingeuk lé ureuëng gaya Arab, ha. Nyang awak ceumeucue-ceumeucue, tamong lam seumeujid, lam seumeujid, hai drop. Peue mandum ureuëng tamong lam seumeujid nyang beutôi? Kon. Kadang-kadang beutôi keu geutanyoe, 'oh watée tateubiet. Tamong lam seumeujid perintah Allah, teubiet lam seumeujid juga perintah. Kalau kamu telah salat, maka keluarlah, kata Allah. Ha, kujak, ya Allah, kuteubiet. "Wabtaghu min fadlih." Carilah karunia yang telah Aku simpankan di dunia. Ci jak ngieng ju pat nyang mungken. Ci jak cok ata nyang ka lheueh Lôn jok keupada gata. Nyang neukheun lé Allah, "Wabtaghu min fadlih." Ambillah karunia yang telah Aku jadikan di dunia. Nyan peue makna? Han jeuet cok keucuali nyang jeuet izin bak Allah. Sabab nyang geukheun deungon fadlillah, karunia Allah, Allah nyang neuyue cok nyang göt. Meunyoe roh tacok nyang brok bagi, nyan ka na tageujok lé Allah. Nyo. Tapi, di saat geutanyoe ka tacok nyang brok, pasti Allah Taala akan geutegur dalam até geutanyoe, nyan ata nyan salah. Ha, ya kubah. Ha. Man sampai pajan tanyoe takeurija, hana piôh-piôh. Dalam ayat laén Allah Taala geupeugah, "Fa iza faraghta fansab wa ila rabbika farghab." "Alam nasyrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladzi anqadha dhahrak wa rafa'na laka zikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa iza faraghta fansab wa ila rabbika farghab." Tidak ada cerita berhenti. Fa iza faraghta, kalau kamu telah menyelesaikan satu pekerjaan besar, fansab, jangan pernah mengeluh. Tegakkan bahumu. Luruskan perjalananmu. Sehatkan dirimu. Artinya, tanyoe bék mengeluh. Bék gadoh peugah nyoe, peugah jih, peugah meunoe, peugah meudeh. Fa iza faraghta, ka lheueh tapeubuet buet nyang rayeuk. Tah buet nyang rayeuk. Seumayang, puasa. Ka lheueh taibadat lah, nyan buet raya-raya bandum. Ka lheueh tamita raseuki. Raseuki nyang haleue kok hék tamita. Man ka jeuet ék nan, kon, fansab. Keureuja lom geupeugah lé Allah. Keureuja, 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 keureuja. Keu awak nyoe, ha? Ha, hana cerita piôh, keureuja, keureuja. Keureuja nyang pakiban. Wa ila rabbika farghab. Carilah pekerjaan yang dengan pekerjaan itu, neupeugah lé Allah, carilah pekerjaan, bekerjalah kalian yang pekerjaan itu dapat mendekatkan diri kalian kepada-Ku, kata Allah. Wa ila rabbika farghab. Keureuja barangkapeue jeuet, asai nyang makna jih, keureuja barangkapeue jeuet, nyang penting na nilai ibadat. Aman geutanyoe watée ka taibadat, han göt ibadat nyang hana jak beuet. Adak ban barangkaban jak beuet nyoe wajéb. Ureuëng hana jak beuet, gobnyan akan jeuet keu ureuëng jahé. Watée ka jahé, rhot keu ureuëng salah. Watée ka salah, han tem beutôi. Watée hana beutôi, brat laju-laju dalam salah. Óh watée ka brat dalam salah, bermasalah haleue ngon hareuem dan riba lain sebagainya. Meunyoe ka trok bak bah nyan, maka Allah Taala neupeugah, "Nasiyatin kadzibatin khati'ah." Kana takheun keu ureuëng nyan, "Ikei até kungieng kah na hantom beutôi ka peugah haba meunyoe." Tapi asai kacok keusimpulan, asai kacok keusimpulan ikah na meulanya ureuëng, bukan na kai. Kana bahasa Aceh kan? Nyan pakon? Karena nasiyatin. Anggota tubuhmu itu dasarnya daripada tidak yang halal. Nasiyatin kadzibatin, watée ka salah, sulet. Watée sulet, khati'ah. Kadzibatin pikiran, khati'ah perbuatan. Nyang keujeuet nyang lahé bak ureuëng nyang salah darah, maka akan salah semuanya. Ha, nyoe bak teumpat beuet nyoe. Ha, tanyoe nyoe tapeubuet awak nyoe, tapeuturi haleue ngon hareuem. Haleue ngon hareuem nyan agama. Meunyoe memang tanyoe kana dalam buet nyoe, Allah Taala geupeumudah urusan geutanyoe. Untuk peureulée teunang dan bahagia, mudah cara udeb lam donya, pangkal modal utama setelah iman dan Islam, maka takwakan diri kalian. Dan inilah wasiat Nabi terbesar. Ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Allah berwasiat demikian. Sehingga Nabi sabe-sabe meureumpok ngon ureuëng, sabe-sabe nyan neupeugah. Watée meureumpok ngon sahabat pun Nabi peugah, "Usikum wa nafsi wa iyyaya bitaqwallah. Usikum wa nafsi wa iyyaya bitaqwallah." Meureumpok ngon sahabat nyan neupeugah, óh watée trok berpisah juga Rasulullah berbicara, mengucapkan itu. Antara lain Nabi neukheun, "Usikum wa nafsi wa iyyaya bitaqwallah." Nyoe ka keuneuk bubar. Nabi neupeugah, "Usikum wa nafsi wa iyyaya bitaqwallah." Aku berpesan kepadamu dan aku berpesan kepada diriku segenap jiwa dan ragaku. Semoga kita selalu berada dalam rasa takut kepada Allah. Pakon ilée nyan sabe geupeugah, hana bahaya maté. Hana bahaya jeuet keu ureuëng gasien. Hana bahaya jeuet keu aneuk yatim. Hana peue-peue geutanyoe jeuet keu ureuëng hana meusaoh dalam dunia nyoe. Nyang jeuet keu masalah rayeuk kon gadôh nyawöng, gadôh takwa. Mati tubuh, hilang nyawa, itu belum tentu berbahaya. Tapi hilang takwa, maka kamu akan menderita selama-lamanya. Watée tanyoe hana lé yö keu Allah Taala, nyan roh tapeubuet peue nyang roh. Desya uroe-uroe malam. Hana lé rasa yö keu Allah, hana udeb peuraturan na. Watée ka hana udeb peuraturan, nyan ka reuloh bandum. Ngon maté hana bahaya. Han. Pakon han? Itanyoe tatamong lam kuburan sidroe ideh, gohlom teuntée bahaya. Meunyoe maté tanyoe dalam iman, teuntée saja geutanyoe tajemput kebahagiaan. Kalau kita tahu kematian itu kebahagiaan, maka kita kepingin maunya dia datang sekarang. Tapi mandum geutanyoe yö keu maté kah? Pakon yö keu maté? Karena tathée droe nyang peubé buet meudesya tadi. Nyang ureuëng yö-yö keu maté mandum desya mantong. Mandum nyan jatah tamong nuraka. Mai Nabi neupeugah geuyue peuyö droe keu maté, geuyue peuyö, beunyoe yö. Ureuëng yö keu maté ureuëng cara. Sehingga gobnyan hana geureumpok dong lam donya bak geumita pangkai akhirat. Pangkai donya hana payah mita. Ateueh nama tinggai lam donya, ho nyang tajak na tanya. Boh peue tamita donya ilée? Tanyoe tinggai lam donya. Adak hana tamita donya kan sajan teuh. Ureuëng mita donya uroe malam picrok donya, nyan sama lagée eungkôt meuplueng-plueng lam laôt. Hôi jak eungkôt lam laôt uroe malam, jak seutôt ie. Icupu sigoe leupah seutôt rhot darat meuninggai. Karena jih eungkôt. Itanyoe hana geuyue mita tanyan. Meunyoe memang jatah geutanyoe, na geujok lé Allah Taala. Meunyoe bit jatah geutanyoe, sidroe tajak. Kana ikeue kon jatah tanyoe. Harôh tamat. Nyang beutôi ya biya na peugah. Hai nyang pa? Nyang pa kupi. Iya ku. Kuih macam warna-warni. Na ié putéh lom pat. Hana neujek-jek gob biya. Yakin ku nyoe kana talo. Hai iban dia pih na tai geulai dah. Artinya, gohlom teuntée jatah tanyoe han meupajoh ku. Bék susah tanyoe. Nyoe neujok keu lôn ka? Man pakon hana kupajoh? Hana meutuléh kadang bak boh u nyoe nan lôn. Hana deuh tangieng tanyoe nan nyan. Di mana yang engkau dapati jatah, maka di situ ada cap, ada stempel daripada pemberian Allah. Nikmat Allah, nafah tanyoe nyan ka lheueh geucap lé Allah, sawoe nan. Nyang kaya ham tuka. Ie jatah tanyoe, padum liter treuk jatah ie tanyoe, mandum na cap. Malaikat han geuintat nyang kon hak geutanyoe. Ma lagée ureuëng ceumeucue-ceumeucue nyan dum paki ya biya. Kai cok ata gob. Meunan cara hak di jih. Meunan cara geujok lé Allah. Ha, nyan bék tapeusalah Allah Taala. Yang jelas semuanya sudah diatur oleh Allah. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha. Meusidroe ureuëng, mandum makhluk nyang na lam donya nyoe, tak satu makhluk pun yang telah Allah Taala ciptakan kecuali Allah telah menyediakan rezeki kepadanya. Bék ragu. Na neukalon eumpung Rambideuen. Nyoe ka tiep-tiep malam sidroe ku peurtanyaan-peurtanyaan thot. Hai teuh peurtanyaan thot, kiban cara lé Abiya ngon ék tasaba di ateueh keubutuhan dunia. Meunyoe nyan geutanyong nangku ilong pih teungoh lôn mita jawaban nyan cit. Nyang ka lheueh neujok lé Allah Taala dalam Al-Quran, adak geutanyoe hana paham, payah paksa. Allah Taala menjawab dengan jawaban yang sangat simpel, dengan jawaban yang sangat mudah, dengan contoh yang benar-benar bagi manusia yang berakal beriman, dia itu akan tenang dengan contoh itu. Toh contoh geujok lé Allah, "Hai manusia, bék kajak peuhék droe keuh deungon masalah donya, masalah rezeki kah, ka lheueh kukeubah," geupeugah lé Allah. "Man hana goe ya Allah?" "Hai, kah ngon rambideuen saban." Nan turi rambideuen. Nyoe tanyoe tuha-tuha nyoe taturi rambideuen. Ha, meunyo awak elit-elit bacut ikheun laba-laba. Meunyo aneuk manyak lawét nyoe Spiderman. Ha, nyan nyang ka tapeugah Spiderman nyang ka jong bayang ju. Ha, meunyo aneuk miet, saingan rambideuen Spiderman ipeugah. Laba-laba, dia itu makhluk yang tinggal di hawa, tetapi dia tidak pernah memprotes terhadap keputusan Allah Taala. Rambideuen i langét kon, i darat digoi. Pat sih, pai peugah umpung, bak sagoe nyan keuinan. Nek janek beuneueng kheun ureueng jameun, eh? Na hiam jameun, eh? Nek janek beuneueng lam punggong nek. Ha, itu biar beuneueng. Putra, rambideuen. Ibi hadiah saboh, macam backlink. Ha, jameun na meutaroh-taroh minyeum. Rambideuen na nyang pun rambideuen ureueng droen. Ini gampông tanyoe na pun rambideuen, na kah? I rambideuen nyan inan uroe-uroe malam inan ié. Umpung ipeugét keudroe, makanya neupeugah lam Quran lé Allah Taala Al-Ankabut. Salah satu surat dalam Al-Quran namanya Al-Ankabut. Apa itu Al-Ankabut? Sarang laba-laba. Rumah yang kita bangun sekarang di dunia, walaupun dengan bermacam kelengkapan di dalamnya, tetap rumahmu itu di hadapan Allah sarang laba-laba. Trok angén, até angén badée, umpung rambideuen nyan han rhot. Pakon han rhot? Memang lheueh pat imeurunoe rambideuen meutuwah nyan, na ipeugét lubang angén. Hana kudune, hana kudupai jai gula je. Ha? Nang keujeuet carông kan bak ureueng tau. Óh lheueh nyan itu'oh ikat ya hireuen teuh. Itu'oh palét, itarék keudeh higa. Kan hantom tangieng itanyoe rambideuen, watée ipeugét umpung itreun teuh tanoh ilée ya hu-hu beuneueng. Hana, ku bék ngon. Nang keujeuet ét akai rambideuen mantong na bak geutanyoe, ka aman udeb. Ha, tanyoe carông-carông that. Dub carông rambideuen mantong ka seulamat. Rambideuen nyan inan ipreh rezeki jih. Itawakal leubeh. Toh nyang geujok lé Allah Taala nyang keunyan ijok. Dan jih hana ya harab raya-raya that, itu pun droe rambideuen, hana ya preh gajah haji. Sabab itu pun meunyoe trok gajah nyan musibah hai. Itanyoe nyoe rambideuen sit, bék eumpeuen lagée eumpeuen gajah, teusét lidah ninggai teuh. Bék bulu nyang keuneuk peugah nah. Rambideuen itu menjadi contoh aman bagi kita. Bagi siapa? Bagi orang-orang yang diberikan kepandaian pikiran oleh Allah. Hana jadeh na kepandaian nyan, meuhana tatem nyang mita ileumé agama. Ilong lôn peugah ju lagée na, nyoe na saksi pai. Ha, ya awak lôn até manyak-manyak lôn jameun teuguwoe-woe keudeh bak lôn, lôn mantong manyak lôn deh. Teuga tawe-tawe lôn ideh jinie ulôn teungoh, mantong na almarhum yah lôn, lôn mantong ubi. Ha, geude, ka kajai gula. Hai meuroi gula droe, peue droe kuka. Ya, kali meuroi droe di tengok ureueng gampông, bagian jai gula, jai até. Ha, ka keu lagée nyan. Oh, watée dudoe, lôn ka tamat SD, geupeugah ka tamat SD, pakon jak sikula. Tetapi kehidupan lôn beda. Di antara keluarga ayah lôn, ha, rot ayah lôn, termasuk nyang kon alergi lôn keu sikula nyan. Kucok kesimpulan yah watée dudoe. Awak ni awak sang yah droe kuteulah keu jai gula jameun. Meunoe teulah, hai awak lôn mandum geukirém lam dayah. Peuet lôn, aneuk yah, ban peuet geukeubah lam dayah. Geupeugah lom, lôn awak kah hana kuyue jai gula ka seb lôn. Awak kah uroe nyoe kajak beuet nyang hana kujak lôn. Ka mita ileumé nyang hana kujak lôn. Nanti dawa-dawa ngon nek lôn jameun na. Ha, kana droe-droe dah watée-watée. Ha, dawa sabe keu droe-droe, geuh meudawa. Ha, putra meudawa, judul lôn. Nyan tika glah 7 ilôn i dayah, ka 7 thon i dayah Mudi. Na ureuëng geukheun, padum thon ka GAM ka jak beuet? Tujoh, jeuet ka teumuléh mantong. Kupeugah na pike lé, dayah peue hana teumuléh-teumuléh, nyang kensai peugah Jepang na, awak kèe bloe du. Dayah kok le habéh kensai, langgot dong kensai. Om ku tiba peugah jat. Tuléh bebe peureulèe. Nyang keuneuk peugah meunoe, kita jangan saling menyalahkan karena kita punya kehidupan masing-masing. Punya kehidupan masing-masing. Yang penting buet geutanyoe na yum bak Allah. Nyoe sagai nyang peureulèe syedara meutuah. Kita semua butuh. Rasulullah nyang keu jeuet aman bak masa Nabi, Nabi hana geupeubeda ureuëng, sesuai lagèe peurintah Allah. Pakon geutanyoe uroe nyoe ka takotak-kotak masalah. "Wa ma arsalnaka illa kaffatan linnas basyira wa nadhira." Allah memberi kabar pada Nabi Muhammad, "Wahai Muhammad, tidak Aku angkat kamu menjadi rasul kecuali engkau untuk mendakwahkan semua bentuk, warna, ras, suku, kepada semua budaya yang ada dalam dunia, semuanya Muhammad berlaku dakwahmu." Nabi Muhammad geudakwah kon di Mekah ngon Madinah. Dakwah Nabi berlaku kaffatan linnas. Di mana ada manusia, di situ ada arahan, ada perintah, "Sampaikan dakwahmu, wahai Muhammad, untuk pengenalan diriku kepada siapa saja yang ada dalam dunia itu." Nyan lagèe nyan perintah Allah. Nyang keu jeuet uroe nyoe meunyo na kafé jak protes, nyan kafé nyan bangai. Ngon trok Nabi Muhammad aman mandum aturan. Kon keu ureuëng Islam tok aman. Trok keu ureuëng kafé, Nabi ék geubi kenyamanan. "Lakum dinukum waliyadin," itu keputusan Allah. Mereka punya jatah, mereka punya kehidupan. Biarlah nanti mereka mempertanggungjawabkan kebiasaan buruk mereka pada hari kiamat. Allah ka lheueh peugah melalui dakwah Rasulullah, kafé dalam donya nyoe nyang geuyue prang saboh jeunèh sagai. Kafé harbi. Kafé nyang selalu menyakiti Islam. Tapi kafé mukmin aman jih. Nan mantong kafé mukmin. Siapa yang mengistilahkan dia itu kafir mukmin? Rasulullah. Bagaimana definisi kafir mukmin? Kafir mukmin adalah kafir dia yang tidak mau masuk Islam, tetapi dia sudah mengamankan diri dan keluarganya, tidak lagi mengganggu Islam. Nabi langsung geupeugah keuputusan. Nyan awaknyan bèk lé prang. Harta jih beuaman, keluarga jih aman, nyawöng jih aman. Bèk lé ka ganggu, pakon jih hana lé diganggu Islam. Nyang geuyue prang nyang ganggu Islam. Nyang keu jeuet nyang tersakiti Israel. Ha. Wa man haulah. Nyang CS-CS-nya Israel. Nyan nyang mengganggu. Na kafé-kafé zimmi. Kafé zimmi si jeuet tinggai lam nanggroe Islam. Dengan syarat, kamu jangan macam-macam. Kamu punya ibadah, lakum dinukum waliyadin. Tapi jangan pernah kamu nampakkan ibadahmu pada kami. Meunyoe teukeudi kah ka ganggu ibadat kamoe, ka kajak peuleumah cara kah beribadah kepada yang beriman, maka ingat, izin tinggalmu akan dimusnahkan. Nyan kan peraturan Rasulullah. HAM. Bak masa Nabi, timbul peraturan, perempuan, kanak-kanak, duafa, jangan pernah kalian sakiti dalam peperangan. Kenapa? Karena mereka sebenarnya tidak ada kekuatan untuk melawan Islam. Ureuëng inong ureuëng leumoh, aneuk miet ureuëng leumoh, ureuëng tuha, bèk ilèe tapeugah keuneuk muprang, meuiah hai gatoh lé. Nyan geubi po. Ureuëng tuha, ureuëng inong, aneuk miet peuaman. Geutanyoe meuurusan deungon ureuëng nyang hana aman Islam. Nyan peraturan Rasulullah. HAM yang menciptakan HAM dunia, Rasulullah. Tapi kafé nyoe hai beutôi, di donya na pembelaan sampai trok uroe kiamat. Rasulullah watèe neudakwah, neupeusapat bandum kalangan, tidak ada yang beda. Karena tujuan sama, kok bisa kamu beda? Cuman bahasa berbeda, neusatukan dengan bahasa Al-Quran. Ha, lagèe nanggroe Indonesia tadi, ha? Banyak suku, banyak warna, banyak budaya. Tapi engkau itu bhinneka tunggal ika. Nyan tinggai ku mantong droe, watèe kujak sikula SD jameun. Adak ka trép. Ya kah? Ha. Masa geutanyoe na peraturan nyan? Nyan pat icok bahasa nyan? Bahasa Rasulullah seubeutôi jih terjemah. Ureuëng nyang ka ipeugah abang keu-keu. Ipeugah meunoe, ipeugah meudeh, nyang kubuet hana seunang. Islam nyoe ineuk peugadôh. Cara ipike. bék sampai gadôh geutanyoe, gadôh na aneuk teuh. Ha, jaga nyoe na balai pengajian, neuék beuet aneuk nyang ka neujak jok neukontrol. Neuék droe-droe neuh, pajan-pajan na watée. Ha, bék sampai teungoh tanyoe watée ka meulagée aneuk baru susah. Meunyoe hana watée ma dan yah geupeurunoe aneuk dalam masa umu lahé sampai 14 thon, nyan reuloh aneuk bak umu 15 thon, ubena péng nyang tamita 14 thon, meusineuk hana tinggai, péng habéh aneuk reuloh. Hana göt ilée. Artinya, akhlak dia itu tidak bisa lagi dimusyawarahkan. Nyoe keuh nyoe geutanyoe uroe nyoe ka keulewatan batas cara. Ha? Ka lewat cara teumiki. Titip aneuk tanyoe bak gob. Dan kon han jeuet, jeuet. Tapi aneuk droe tanyoe hana pernah tapeuriksa. Nyoe mulai malam nyoe, bék na lé mak dan yah nyang keubah aneuk inoe, droeneuh hana neujak seleksi aneuk ngon gurée. Neujak na peuriksa na ka jeuet. Bék bak jih neupeuriksa. Keunoe na tanyoe. Kiban ka sinyak lôn. Kiban ka nunggu. Dan neupeuidin deungon seidin-idinnya. Meunyoe memang han jeuet lagée gata, kamoe ureuëng seumeubeuet nyoe lagée ureuëng rumoh sikula tadi. Ka jeuet rumoh sikula uroe nyoe nyang ka reuloh peuraturan. Masa lôn jak sikula, meunyoe ureuëng droen hana tapeugah lé. Ét masa lôn jak sikula ngon peungapui geurhom. Nyang tapeugah haba likot dan geurhom ngon peungapui kan peungapui atom gu. Lawét nyoe ka peungapui atom. Meunyoe baroe jih kan kayée. Peungapui geutipék gaboh. Meunyoe hana teumpat nu, gadôh kupiah teuh. Dah hana soe protes. Geuseupôt ngon rhoi, kon rhoi pura-pura, rhoi panyang. Patah rhoi. Ngon gapu geurhom. Meusidroe hana soe teujeuet protes. Nyang keujeuet ureuëng jameun berhasil bandum. Lawét nyoe ka meu, ma meureumpok bak TikTok. Yah meureumpok Facebook, santun bangai. Na aneuk meucaya tan. Meunyoe uroe nyoe droeneuh hana jeuet neuatoe aneuk, bék neujok bak gob. Nyang keujeuet meunyoe bak lôn, peuraturan bak lôn Rohul Mudi, ha, na bamba lé anggota buet malam minggu. Ha, meunyoe teukeudi hana neupeucaya, ada bagainya jeuet tanyong. Gohlom na lembaga pendidikan di Indonesia yang memang peraturan saban ngon Rohul Mudi. Ipeugah lé ureuëng kreueh that peraturan intan nyan. Bak lembaga pendidikan nyan kreueh that peraturan. Hana. Meunyoe Rohul Mudi, aneuk miet batat yang membangkang, yang dengan kehidupan dia akan terancam ayah dan bundanya, maka saya tidak segan-segan memasukkan mereka dalam penjara. Kon penjara dayah, penjara polsek. Kan gohlom na dayah aneuk miet salah culok jok polisi. Nyang keujeuet meunyoe droeneuh neujak jok aneuk keumuen Rohul Mudi, bék neujak protes, ban saboh rumoh neukudrop. Dayah lôn na undang-undang. Walaupun hana kutuoh saoh, ata nyan kutuoh. Dayah lôn na surat idin. Na notaris, inan ka lheueh teutuléh, ci baca beugét. Meunyoe teukeudi na ureuëng jak lapor-lapor, aneuk geuh batat hana teuhong peugah habéh. Kon batat pura-pura, kon jeuneula ilheueh, gayong-gayong ipajoh. Nyan ban reuloh. Meunyoe teukeudi óh watée tatangani geubeudôh keuluwarga geujak protes, lôn kutuntut ulang. Na dewan guru lôn geuaja aneuk miet nyan seukeudar untuk geuaja. Kon geujak poh meuninggai, tapi geuaja, én ukuran geuaja lôn jameun lé gurée lôn i meulasah. Lagée geuaja lôn i rumoh sikula jameun lé gurée sikula. Kon tajak poh beumeuninggai supaya dia ngat ubah. Meunyoe na ureuëng nyang lapor-lapor, nyan kulapor balek. Putra laporan, pencemaran nama baik lembaga saya. Tuntutan penjara 15 tahun. Secara sempurna, paling kurang 8 thon. Iji ijak u lampôh lôn, lampôh tan ibloe, sewa tan ibayeue, ie kulah lôn ipeuhabéh, listrik ibayeue teulat-teulat, peue nyang na ata lôn ijajah, keu lheueh buet jijak peumasalah lôn, han kuteurimong. Siat lôn lam sel lôn, ya. Nyang lam polsek jih nyan na penjara khusus saboh. Karena kutuléh riyok pintoe raya, bah, Rohul Mudi. Bit lôn culok, na ureuëng kheun nyan Abiya keuneuk that peraturan trauma aneuk miet, bah trauma keudeh. Leubeh gét bagi pribadi lôn, bah. Leubeh gét bagi pribadi lôn, aneuk nyan tamong dalam penjara uroe nyoe daripada uroe kiamat tamong ma lam neuraka. Tamong yah ngon ma lam neuraka. Soe gét? Kon éh jih lam penjara daripada taklop tanyoe lam neuraka singoh. Pakon sampai taklop tanyoe lam neuraka? Meunyoe hana ijak beuet gata plueng-plueng, hana ituri agama, buet salah ipeubuet, hana iseumayang, hana soe peurunoe. Man ka tajaweueb kah? Oh, meunyoe meunan neupeugah bian, cilok jih na dah hana iteubiet lé jih. Hana deuh taeu nuraka lom. Maka kebijaksanaan itu berikan. Masalah tanyoe rezeki lam donya nyoe ka lheueh geuatoe lé Allah, ka lheueh geujamin. Semuanya pasti ada kehidupan. Maka nyoe buet nyang tanyoe peubuet nyoe. Ka tapeubuet lah malam nyoe sigoe teuk, ataupun lam thon nyoe ka sigoe. Nyoe han sép sigoe Teungku santunan nyoe. Aneuk yatim bahkan na fakir miskin na mualaf lom. Nabi neupeugah, meunyoe ureuëng droen bunoe, sang malam nyoe na neuék beuet neupreh-preh lôn pajan kutreun. Ha, na neusimak bunoe kon bak api. Cit beuet mantong bah peutimang aneuk yatim dan ureuëng gasien. Nyan beuet bunoe kon hidayah nyan. Ka trok bak bab nyan. Peue Nabi peugah? Nabi neukheun, "Ajrah. Ajrahu alaikum wa ahrama alaikum." Aku sempitkan pergerakanmu, wahai manusia, dan aku haramkan kepadamu ala dhi'afaini, di atas dua golongan yang sangat lemah kedua-duanya. Yang te, aneuk yatim, orang perempuan, maka dia itu kaum yang lemah. Jangan kau sakiti, tetapi lindungi. Nyan peurintah Nabi. Aneuk yatim ureuëng inong santeut. Santeut leumoh. Karena bimbang kehidupan. Oleh neupeugah lé Rasulullah, peue neupeugah lé Nabi? Kalau kamu ingin cepat sampai, iza aradta, kalau kamu berkehendak untuk melunakkan hatimu yang keras. Tanyoe kreueh that até, hana teuingat keu ibadat, hana teuingat keu maté, hana teuingat keu uroe kiamat. Oleh nyan lé geutanyoe kon sekadar kreueh até, hana trok-trok hajat. Peue tra nyang tapeubuet hana pernah sampai pada tujuan. Peue tra saran Rasulullah? Neupeugah lé Nabi, "Ambillah anak yatim yang ada dalam lingkaran hidupmu walaupun satu orang. Ajak dia bersamamu, sapulah kepalanya dengan kelembutan kasih sayang, wa arhama ilaihi, berikan kasih sayang kepadanya, wa at'amahu ma ta'ama min ta'amika, berikan dia makanan." Makanan mana? Makanan yang kamu makan. Hana geuyue sie kaméng. Geutanyoe tapeugah acara santunan yatim, ureuëng geupeugah dum hana péng, hana beulanja, hana ngon tapeugah khanuri. Ka meunan roh geupeugah ka keuh, nyang kubri buet, hana gabeuet berarti. Meunan tabeuet Islam ini mudah. Yasir wala tu'asir, bék tapaksa-paksa, bék tapeumudah, bék geutanyoe tapeugét masalah dengan Islam. Nabi neupeugah, "Wa at'amahu," berikan makanan kepada anak itu. "Min ta'amika," apa yang kamu makan. Nyan peue tra Nabi peugah. Neupeugah lé Rasulullah, "Meunyoe lagée nyan keujadian, maka Allah akan menunaikan hajatmu dan akan lembut hatimu." Neupeugah lom lé Nabi. Peue neupeugah lé Nabi? Siapa saja yang mau menanggung yatim, tanggong pakriban, dhamma, tatunaikan hajat jih, wa ahsana ilaihi, kita berbuat kebajikan kepadanya, sampai kapan? Hatta yaghniyahullah, hingga dia tahu makna kehidupan. Ét jih nyoe ka udeb pikeran. Geuyue didik aneuk yatim sampai dia mandiri, meunyoe bahasa geutanyoe. Yaghniyahu kan geupeukaya geujok harta lé Allah. Peue cit? Allah telah menampakkan kehidupan padanya sudah normal. Ngon didikan geutanyoe, ngon arahan geutanyoe, ngon tabina lé geutanyoe, ngon tajok kebutuhan selama dia masih membutuhkan dalam binaan, akhirnya dia sudah mapan dalam kehidupan. Kon péng beuh, iman. Ka diibadat, ka na agama, nyan peue Nabi neukheun, "Wajabat lahu jannah." Allah mewajibkan kamu itu masuk surga. Meunyoe Nabi ka geupeuwajib pula, nyan tentu saja ada syarat dan aturannya. Teuh syarat aturan, maté beuseulamat iman. Han seulamat iman, nyan hana seulamat Islam. Han seulamat Islam, nyan hana tamita ileumé agama. Takwa nyan na, kiban cara ngon na takwa, tafaqahu fi dinillah, kata Rasulullah, kamu itu mesti istiqamah untuk belajar ilmu agama. Nyan meunan wasiet Nabi Muhammad kepada geutanyoe nyang mantong tinggai dalam dunia nyoe. Kepada mandum mak dan ayah muslimin yang dirahmati Allah, ha, tanyoe bék gundah-gundah deungon urusan dunia, nyang peureulée tapeugundah droe uroe nyoe ibadat geutanyoe kiban ka. Mandum tanyoe punya dosa, punya salah, bertobatlah. Kiban lé cara tobat nyang beutôi ya, Biya? Nyang lôn teupeue nyang meutuléh lam Quran, tobat nyang beutôi, piôh bak bangai, nyan tamong bak jaroe. Faman taba min ba'di zulmih. Orang yang bertobat yang benar adalah orang yang berhenti daripada kezaliman. Kezaliman itu maknanya kegelapan. Kegelapan itu doyan dengan dosa. Orang tidak dikatakan bertobat dengan berhenti daripada dosa yang A, tapi dia tidak pernah menghentikan asal dosa yang terjadi padanya. Dasar terjadi dosa karena kebodohan. Al-jahlu ra'sul kabisah, kata Rasulullah. Dasar kejahatan dimulai oleh kebodohan. Di saat kita sudah bodoh, tak paham dengan agama, kita tidak punya ilmu agama, akhirnya tak punya agama, maka setan akan sangat mudah menawarkan dunia kepadamu. Sabab nyang peureulée lé Iblih kan, tanyoe bèk tajak beuet. Meunyo ka hana tajak beuet, nyan ijok yue donya. Watée ka galak keu donya, Nabi neukheun. Peue neupeugah, "Hubbud dunya ra'su kulli khati'atin." Dasar kejahatan dari hana jak beuet, hana ileumèe. Karena hana ileumèe, hana agama. Watée hana agama, Iblih ijok donya. Watée ureuëng ka galak keu donya, nyan inanlah terjadi dosa yang berlipat ganda. Nyoe lagée keujadian ureuëng ceumeucue, ureuëng korupsi, ureuëng macam geupoh gob, cok tagob, peungeut gob. Pajoh riba, pajoh hareuem, pajoh nyoe, pajoh jih, peugöt. Hubbud dunia. Karena cinta dunia itu sudah melekat dengan jiwa. Akhirnya, kita tidak mau peduli antara halal dan haram. Nyan bahaya. Makanya, meunyoe taubat nyang beutôi dalam Al-Quran, "Faman taba min ba'di zulmih." Siapa yang bertobat daripada kezaliman, artinya orang yang berhenti daripada kegelapan, berhenti daripada kegelapan, menghentikan diri daripada kegelapan, menghentikan diri daripada kejahatan. Meunyoe rencana tanyoe taneuk pinah kejahatan, maka pindahkanlah, cabutlah akarnya kejahatan. Bèk lagée ureuëng koh bajée letang. Meunyoe peureulée pinah bajée letang, nyan payah bôh ukeue ngon. Meunyoe tacah, ibeudôh lom. Ha, geutanyoe pinah cabeueng kayée. Tanyoe bak kayée nyan takudôk. Memang silapéh gadôh. Cabeueng-cabeueng ureuëng gadôh. Tapi meunyoe mata ukeue teubiet lom. Meunyoe peureulée beugadôh biet-biet, jak beuet. Man ureuëng jak beuet nyan keu göt akai geuh. Na tangieng gob ureuëng jak beuet kok brôk akai geuh. Nyan kon beuet nyang salah. Gobnyan mantong brôk. Tanyoe mantong brôk, kon gobnyan tok, tanyoe brôk cit. Pakon mantong brôk padahai ka geujak beuet? Nabi ka lheueh geujaweueb, "Al-ilmu nurullah." Ilmu itu cahaya Allah, la yahdi ila man asi. Bagi manusia yang masih bermaksiat kepada Allah, ilmu apapun yang kamu pelajari, tetap kamu itu tidak akan pernah mendapatkan ilmu yang bermanfaat. Ilmu yang bermanfaat, ilmu yang mendekatkan diri kita untuk beribadat. Maka wajib taubat. Nah, bèk gadoh tapeusalah meunoe, peusalah meudeh, peugah nyoe, peugah jih, nyang keubeue buet droe geutanyoe nyang salah. Nah, nyoe jeuem ka poh 12 lewat 5 minét, tapeusalah nyoe. Nah, ilôn pih, ka lheueh lôn meujanji ngon droe lôn jak, adak siat ka lheueh tajak. Nah, man nyoe ka teulat, ka na tamulai pih teulat. Man teulat hana jak gob ya, haba bunoe. Janji memang teulat. Janji ngon lôn memang teulat. Meunyoe jak awai nyan hase, jatah malam nyoe, meunyoe malam minggu teuh hana lôn jak saho. Teutapi, meunyoe bak mungken tajak, tajak, artinya nyang trok tajak. Leubeh-leubeh, meunyoe teungoh, meunyoe nyoe malam teuh hana teubiet. Beutôi-beutôi hana lôn teubiet. Ha, tetapi inilah makna daripada persahabatan. Ha, ka sering kamoe duek-duek, kamoe peugah-peugah haba ka leubeh-leubeh kureueng. Ha, neupeugah lé bang, kon bak lôn pih geupeugah. Bak Teungku Hasabi geupeugah. Hasabi dayang bak lôn. Abiya malam minggu nyoe, ha, malam minggu nyoe hana tajak. Hai datang beuet. Kon bang bal geutanyoe pajan na watèe. Meunyoe malam Lasa nyoe, malam minggu nyang ka u likot rencana. Ha, si. Karena malam minggu nyang ka u likot memang hana lôn dayah. Ka geujaweueb minggu keue mantong. Mangkiban cara biya, gabuek that-that. Ha, hai ada gabuek gak nyang di panitia, hai gabuek-gabuek ngon maulid. Ha, nyoe lôn peugah bak ureueng droeneuh, soe nyang na mudah watèe, uroe hamèh, neuwoe keudeh bak lôn u Jeunieb, peue cara biya, nyang peurtama lôn peutunan na agam, ha, beserta kawan-kawan, ha, Manu, Keumala ramé-ramé. Ha, jadi awaknyan na 12 droe, lôn peutuju awaknyan bacut, uroe tanggai 19, na maulid serta hol dayah. Nyan na langkah, langkah bèk treuk that ka trok kujak keunoe hana kupeugah. Kan nyang bak mi abiya neupeugah kamoe jak mandum bagi pakat ngon-ngon, nyang bèk neumia arwah. Ha, mia arwah tu hana empat dang ureueng laén. Ha? Insya Allah, nyoe malam nyoe tapadai nyoe. Bunoe teulat lôn jak, payah lôn pupah nyoe. Payah lôn pupah maulid, ha, artinya lôn pupah. Bacut-bacut sapeue ngon awak nyoe dayah hana lôn. Nyoe trok lôn woe trok Selasa. Uroe Seulasa barô trok woe u dayah. Maulid uroe Hamèh, berarti lôn kuak eu maulid lah. Kan peugöt maulid. Nah, maka lôn lakèe doa bak ureueng droeneuh, nah, bacut-bacut saboh, neumeudoa beuseuhat teuh, beu-ék dan ibadat, nah, beugöt akhlak, dan até-até beuhusnul khatimah. Bandum tanyoe hana ingin hidup menderita, baik di dunia dan di akhirat. Kalau ingin selamat nanti pada hari kiamat, maka berdoalah kepada Allah. Hana geuteurimong lé Allah Taala doa tanyoe hana peue. Kesimpulan, teruslah berdoa kepada Allah. Mah hana geuteurimong doa tanyoe bagi hana peue. Saidina Umar geupeugah, "Aku tidak takut doaku tidak pernah diterima Allah. Yang aku takutkan, aku tidak lagi diberikan hidayah untuk berdoa." Nyang yo teungku tanyoe hana geupeurôh lé Allah lam kawan ureueng meudoa bak Allah. Nah, karena doa nyan insya Allah akan mustajabah meunyo ka sép syarat. Wallahu a'lam.